IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Naiget ni Koordinasyon Dagiti Ldrrmo Local Disaster Risk Reduction and Management Office sa Dagiti Probinsial, pakiramanan Dagiti ahensya ti panagmonitor karay ti pagdidigusan karay tay abakasyon. Segon kani Mr. Marcel Tabihe, mangidadauloy ti Provincial Risk Reduction and Management Council, pagtitinulungan Dagiti ahensya kas kumay ti Philippine Coast Guard, Ilocos Norte Police Provincial Office, Bureau of Fire Protection, Marine Secondadua pay abantayan dagiti karunaan na pagdidigusan wenno pagturungan dagiti kakailyan ken turista. Kinunana, paset payla ang daytoy iti imunan na preparasyon da iti napalabas a Lenten season. At the dati coordination tayo, kada iti counterpart tayo at the city and municipal level regarding the deployment iti lifeguards, iti nadumadu mga resort iti probinsya, as well as ti suporta dagiti nadumadu mga ahensya iti Bureau of Fire Protection, Philippine Coast Guard, ti Ilocos Norte Police Provincial Office, ken nadumadu pay dagiti Philippine Marines, ken nadumadu pay nga security forces tayo, iti Search and Rescue Group iti Air Force, pag ken kasama iti Philippine Army, tapag titinulungan tayo nga i-monitor iti sitwasyon iti kabukod iti antero nga probinsya. Kaya nasa sir, amin nga resort at palkat at dan dagiti lifeguard nga bambantay. Well, at the ordinansa tayo na mangi Naiget na gidipay duwa regarding ti panaka-emplo iti lifeguards iti nadumadu mga resorts tayo ket iso nga pagtitinulungan tayo kadagiti local government units nga i-monitor ila. Bayatan na Inpasigurado ni Tabihe nga amin na resort dito'y probinsya ket addan na ti lifeguard daputan na yataday daytoy iti provincial ordinance. Para iti IFM News, Idol Bernadette Toledo, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.